dimatin, Melanie, me li grat mo ledo. Li dir mwa, Belo, gramatin rayo ki pou met bakaray. 4 er dimatin, kok la pe sante. Melanie dir mwa, Belo, gramatin rayo ki pou met lor dife. Biento li pe vini. Bravo! Alors, bonsoir, monsieur José Legris. Bonsoir, Chantal, ki pozision, korek? Korek, problemem, mo swet ou enn bonn ane an pasan. Mersi, bonn ane twa osi. Alors, mo bien kontan mo trouv ou zordi, e boukou dimoun konn ou kouma enn fabrikater ravann sik atipik, enn evolision kot pa bizin sofe. Boukou dimoun konn ou osi kouma enn profeser sik atipik. Ek azordi, nou pou al dekouver ou antan ki enn santer, enn albom ki pe sorti biento, kouma ou mem ou dir, li pe vini biento. Alor sa, eski ou kapav explik nou enn tipe kot ou'nn gagn sa linspirasion la, albom Filao, kot li vini, hein? Ok, savedir, albom Filao, li pa'nn vinn koumsa mem. Avan li vinn enn liniver, liniver se liniver ravann. Sa se mo prop liniver. Ok, atraver liniver ravann, tou koumans atraver sa ravann la. Ok, be, tan ki albom Filao, Filao, se enn bann gran temwagnaz ki mo ena dan mo prop lavi personel. Par exanp, mo pran nesans anba enn pie filao dan lakaz lapay, dan bor lamer, kot mo finn grandi laba. Me osi, filao, se enn premie temwagnaz ki nou kapav dir dan tou bann lanatir, ki konn tou listwar Moris, dizon, mwa mo kapav dir nou koumans depi koumansman, kapav ena pli avan, me seki mwa, dapre seki mo konsian, seki mo pe viv, seki mo aprann, bann koumansman kouma bann esklav inn vinn Moris an 1725, se filao ki ti pe enn premie temwagnaz, ki nou trouv tou bann bato, avek plizier evolision, levennman ki vini, se filao ki nou trouv bann bato rantre, sorti, tou bann lager mondial ki ti ena, bann lager drwa, bann lager kot nou pei inn kone avek Angle, Franse, e bann filao ki ti bann temwagnaz. Bon, filao, li enn pli gran temwagnaz ki nou kapav fer, li konn tou bann gran levennman, bann levennman spiritiel. Exactement. Bann spiritiel osi, li konn inpe bann temwagnaz kot dimoun fer bann konversasion, mem dan sasion pozitif, negatif, mem bann levennman kot ena bann lamour ki finn kree, bann santiman, anba bann pie filao, bor lamer, kot boukou levennman finn traverse. Pou mwa, filao finn inspir mwa. Parski filao, kouma mo fek dir ou, mo pran nesans anba bann pie filao, mo grandi dan bann lakot. Exactement. Kot ena filao. Wi, ou'nn grandi dan Haute-Rive. Haute-Rive, bor lamer, dan lakaz lapay, kot ti ena kakavas masone anba, lalanp petrol, mo pran nesans laba. Me touzour filao ti mo bann temwagnaz. Ziska zordi, mo ankor travay anba bann pie filao, kot mo letan pase dan bann ler dezene, mo anba pie filao. Me pou mwa, filao, li ti enn pli gran, pou mwa personelman, si ti ena labous, ti kapav rakont inpe mo zistwar personel. Ou konpran? Sa rezon la ki mo swazir filao, e filao, li konn inpe tou sa bann tit ki ena dan mo albom la. Li bann levennman, bann levennman depi 1835, bann lavi de toulezour, bann moman for, bann moman dezespwar, bann moman infidel, fidel, fidel, tou, parski bann, plis li bann evolision ki ena zordi, kouma sa pe deroule, me li form parti, filao, li form parti dan mo albom, dan mo lavi personel. Donk, dapre seki ou pe dir, li rime avek plizier gou mizikal pou bann zenes sirtou e pou bann ansien. Li rime sirtou avek bann parol ki ou pou servi dan ou albom, seki ou pe Wi, seki mo pe dir, se lavi, seki filao, li enn temwagnaz pou tou sa bann tem ki mo pe servi la. Li ti la depi 1800, bann lane, kouma mo pe dir ou, 1825, kouma bann premie bato esklav ti rant Moris, bann angaze inn vinn Moris, to konpran, kot tou bann bato marsandiz inn vinn Moris, kot nou gagn, nou kone an 1800, bann lager rasial ki nou ti ena Moris, mem bann, kan nou gagn lindepandans, to konpran? Extra. Me se enn gran temwagnaz pou mwa, e mem li form parti dan mo lavi personel. Extra. Me sa rezon la ki mo swazir tit Filao. Tre bien. Extra zoli. Donk, mo espere bann piblik pe ekoute ki album Filao pou ena plizier tem selon bann gou, selon bann experyans ki boukou dimoun inn viv, ki li zenes, ki li ansien, ki li bann gran dimoun ou bann gran papa dan bann zane esklavaz. Donk, aster, zordi, ou pou koz nou enn tipe lor deziem morso. E zordi, mwa, mo bien vreman intrige kan ou'nn apel mwa pou koz lor deziem morso. E non pa kifer pou le premie, parski zordi nou pe koumans sa peti reportaz la avek ou bann preparasion pou ou album. Me kifer deziem, hein? Kifer pa premie? Bon, premie morso la, li pe vini pou enn levennman, enn levennman, li pa zis pou Moris, enn levennman ki konsern mondialman. Enn levennman ki konsern mondialman, kot tou dimoun dan lemond antie ki finn travers sa bann levennman la, zot pou resanti ki vremem zot inn form, zot desandan, zot zenerasion inn form parti ladan. Donk, sa se bann premie, sa se mo premie morso lor mo album. Me li pou vini biento, li pou enn sirpriz. Me mo pe koz lor mo deziem morso, deziem morso, li fo, sa tem la, sa tem ki mo pe servi la, savedir kwi farata, ok? Savedir kwi farata, se kan nou koz farata, nou koz dan lepok avan Zezi Kri, enn lepok avan Zezi Kri, kot nou ti dir dipin, Zezi partaz dipin, kot boukou dimoun inn viv avek sa, zordi farata inn vinn enn kiltir dan nou pei, ou konpran? E dayer, momem, momem dan mo prop lavi, avek mo mama, mo papa, kot nou kwi farata lor dibwa, mo ti bizin alim foye, kwi avek dibwa ver la, soufle ar poukni, lizie brile, nou kwi farata, nou grandi ar farata. To konpran? Me sa, pou mwa, me sa linspirasion la inn vini enn kou, par exanp, letan mo ti dan mo lavi personel, mo ti avek mo madam gramatin, mo zanfan ti al lekol, momem mo ti al travay, mo madam dir mwa, to kone, nou pa kone ki nou pou kwi zordi, ki nou pou met dan dipin, ki pou isi, par laba. Ki pou met dan karay. Ki pou met dan karay. Me lerla, enn kou mo imazine, mo dir, bon, mo kone ena enpe lafarinn la, mo dir, be, nou pa kas latet, nou fer farata, apre nou kapav met ninport ki ena ladan pou nou manze, mem si pa diber, si pa enn satini, si pa nou fer enn ti rougay, nou met ladan. E la, sa, enn kou, sa linspirasion la inn vini, lerla mo'nn kre sa morso la. Extra, extra. Ek kan mo pe ekout li, ou'nn donn nou enn ti version akoustik avek ou ravann, donk sete vreman merveye, mem sa. E kan mo'nn ekout li personelman, ena enn melanz de, vreman ena enn melanz oriental, enn melanz ansien, e kan ou pe sante mem nou ariv pou trouv sa, nou pe trouv sa reso la, nou pe trouv sa foye la, li vreman enn zafer extraordiner. Wi, ok, li pa zis, seki mo kapav dir osi enn kou, lor mo bann text, lor mo bann text ki mo fer. Wi. Bon, par exanp, tou mo bann text, li vinn dan mo liniver. Ok, par exanp, li vinn dan mo liniver ravann. Parski mo'nn koumans aranz ravann depi laz 7 an, avek mo papa, depi laz 7 an mo koumans ravann. Sa vreman vinn mo lavi, enn inspirasion. Me tou mo bann text, ki text la, li modern, ki li antipik, tou inn travers lor sa son ravann la. Mo gagn tou mo melodi atraver sa son ravann la, inn inspir mwa pou kapav gagn mo bann text tou. E tou sa la kre, bizin dir bann moman tousel, 1 er dimatin, 2 er dimatin, kan mo leve, mo tap mo ravann, bann zanfan mem kapav dir mo fou, ki to pe fer, to pe tap sa son la. E sa bann melodi la inn traverse, mo pa kapav les li ale, mo bizin leve, mo tap mo ravann, mo gard melodi. Ki li modern, ki li tipik, mo'nn resi, tou inn travers lor sa ravann la. Se dan mo liniver ki tou inn traverse. Extra. E ena enn koze osi ki nou dir, se sirtou dan nou moman de douler ki nou ariv a et pli kreatif, kouma nou dir. Se sa, se sa. Pou mwa, personelman, mo mari kontan la kreativite. Parski pou mwa, kan ou kre koumsa, mo kone kreatif, li pena tro valer, sirtou dan sertenn rezion. Wi. Kreativite pena valer. Me pou mwa, mo mari met lanfaz lor kreatif. Kan nou kre koumsa, wi, mo santi mwa pli bien, pli alez. Mem ki arive, ki nivo li vini, pou mwa, mo pena okenn panse negatif, pozitif, me mo pli kontan lor la kreativite. Kreativite. Pou mwa, se enn zafer extra for. Alor, super, enn zoli mesaz ou'nn pase zordi pou nou premie zour, pou la preparasion de lalbom Filao. Wi. Alor, mo espere ki ou preparasion ankour pou bien pase. Nou swet ou boukou, boukou de sikse, sirtou pou sa albom la. Donk, la, mo pe trouve dan ou liniver ravann sirtou, ki ou pe trouv bann metod, tou sa. Bon, mo espere dimoun pou extra kontan albom, mo pa pou dir plis lor la, se enn sirpriz. Alor, mersi boukou, mersi pou lakey, sorry. Mersi pou lakey. E a tre biento pou enn prosin. Mersi, biento, la prosenn fwa, mo kapav koz enn tigit lor metod la, kouma nou kapav viv lamizik avek bann sinplisite. Exactement, super. Donk, mersi pou sa ti reportaz la. Mo espere nou vinn enn prosenn fwa pou enn deziem zour lor preparasion lalbom. Mersi boukou. 4 er dimatin.